Sunnu dag ástöðu 2. Við blómlega bú, hátíð í bæ, Árni Ólafur út í ost. Nú ég hérna að fara að gera gáta, en hann þetta geyma í nokkur ár. Súrkál. Þá heilmikið líf á þessum innfalda kvítkálsins. Ég vil gera mig kleif að búti súrkál. Svíður kindahausa. Það eins og aldrei gert neitt annað. Og bakar þýska jólaköku. Fyllt með rúsinum og möndlum og krydi og sem drekkt í flósinni. Í notalegu matreislu þáttum er blómlega bú hátíð í bæ. Fyrsti þáttur sunnudag klukkan 19.50. Stöð 2, margfalt skemmtilegri. Súsi smiðja á staðnum. Súsi Go. Netto Granda.